puni the. Tiki hei mak khou, Jisu Khrista, kamei kahak rui na, Capernaum tuang kandih khou rui na, sarinmei tuang taanv, Peter kaikhunc khou kaloumei ta, taw hei, sandauhlou ni e. Maniw lauthuan chang bam gay, tingzin chang bam gay cho. Lauthuan na gay ni, tingzin na gay cho, lu na niw. Lauthuan gay e. Tingzin gay ni lauthuan gay cho. Tui swna lauthuan gay, kum tuang ta sa zau. Hei. School ku khang homework ta khang oja rui na nkhut puni, hei gay na. Tingzin khou nang school ni tat tang. Ram guayna homework ni talou luai. Ta nu han guang ni na zip na ni the. Tingzin gay ni lauthuan gay cho. Gay ngam de. Gay ta kaniw ningting khang e. Ai than na zip the. Tingzin chang ni aniu bam gay, mei lauthuan ni gay the, hei lu nu khang khou. Tingzin chang hei bam gay ni tuang kaganv the. Khatni tingzin chang hei lungning karumhmei tuang kaganv ni the. Kadai swna maansei kai khou thei swmei nai tu the. Tingzin kaimei ganv khou, ganv sw ganv dai nunc rui na, neihmei kai mak khou hei kai khou try bam o. Kaniw mikdui kaina bam pung e, twna ganv dai nunc rui na, galau nunc ta katiumei khwan hei chu e. Kazanc thu, neihmei kailou kani tu the, kaikhunc khou thei swmei ni nai tu kani tu the, mpeyna swn karumhmei, lungning siammei, nai tu kazanc khou nung the. Kumna Ravguangc rui na, maansei ta nduangmei hei ni, tingzin kaimei ganv khou, kamei kaina nduang e, twna, Genesis tuang latrik khou tei kathumh khou tei hylou puni e. Kumna, Poubauhmei Jisu Khrista rui ni, Peter kai khou, tingzin hei kamei tarai guang e twna sa e. Kaikhunc khou lian guay teu, nangniw puipu, nangniw kai nang guang bammei ganv khou nang pui nang pu, hei kum bammei tuang, nang sai khou rui zauc de la tuang, nang sai khou pari khou the. Kaikhunc khou, hei, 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 nau bam the, hei tei nangniw. Neihla ni neihla mak cho. Neihla dat mak khe, lungning aman dat mak khe. Tingzin hei, niatna tingzin kaimei ganv khou, guangmei ganv khou, kaikhunc khou pu na tu gaymei ni hei. Tiki pui na tu sw tu nuh ding hei, tian guay the. Pu na tu tiduang mak e. Tiki pui na tu nam tu taw dat mak kha. Ganv ni tu taw dat mak kha. Ram si di the. Heikum bammei tuang lulung hei sei hei. Matthew 8 karian 14, 17 khou nai e. Peter nowpui hei ram anranna naw ran hana bammei tu e. Heikumna tingzin hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, kakai khou, tarai guang the tu e. Tarai guangna, kamei rui na, naw bammei ram manna bammei pui ti hei, kabaanc rui na kahi khou rammei ganv khou, kading na khou, kakhou ram manna bammei tei, kakan the, twna salou e. Heikumna mi nei tingzin tei, that evening, mi nei tuang tingzin tei, naw swnuhmei kaguay ti hei kakai kakai khou rui na, Peter nowpui kai khou, Jisu tw bammei pu, laina tigaylou twmei pu bam the tw rap tina, nawmei kaguay tingzin phungc guang padikna phungc guang the tw e. Nsei hei ni, mi tuang tingzin pu hei, Kaipouc Jisu Khrista rui na, nangniw tuang swnuhmei nai bammei kaguay ta ni, tigaylou puni the. Mi ganv tei mi nei tuang tingzin khou tei, kamei rui na ravsic guangloumei nunc, kaguay khou ravsic tan thauloulou the. Akhatni, swnuhmei kaguay ta kamei rui na, tigaylou the. And he cured all who were sick. Nawmei nunc kaguay ta tingzin tigaylou the tw e. Kummei ta zingbangc thu neihla kan the, neihla zingbangc thu kan the. Heikummei ganv mi hei, this was to fulfill what had been spoken through the prophet Isaiah. Mi hei, muhzwng Isaiah khou sa kasuaklou bammei tei, tingthuy pi tuang the. Mi kiu thu muhzwng Isaiah rui kumna salou e, He took our infirmities and bore our diseases. Kamei rui na aniu khou suanmei kaguay tei, khatni aniu khou swnuhmei kaguay tei kapumc khou phungclou the twmei hei, hei kiu the, nsei khou kan the twna salou the. Nzianmei guay kiu, Poubauhmei Jisu Khrista, hei aniu maansei pumc kak the. Kak kumna rui na na e sw twna de. Mi tuang pumc khou hei, nang pi swmei tuang sw nuh ni, ai, nang phay ngitmei tuang sw nuh ni, nang baanc ting simei tuang sw nuh ni, nang tuang tu kei nang keimei tuang kaluan khou, tachui makmei tuang kaluan ni, nang piu la la simei kaguay ni, hei kaguayna hei, hei tuang pumc khou phungc galou the. Hei zaeng khou rui chei hei guay kaguloumei ganv khou gay puni thi de. Ai ganv khat pui kapi sw tanmei ta counselling sw e. Kamei ta Baptist mei the. Nang pi sw bammei hei, ai kakhang crucifix kan hei nei ta present lou kan the. He, Kaipouc Jisu Khrista hei kapi nai. Nang pi swmei kaguay ti hei, kamei rui na, kapi khou sa pi run run loumei, khatni khou hei zay tei lou kamei guay rui na, nang pi swmei kaguay ta tigaylou kan thi de. Hei zaeng khou rui sei khou rui nang pi sw thau khui thei, nang cross ti zauc, crucifix ti zauc, Poubauhmei Jisu Khrista, nang pi khou swnu ryanramei zay miu zay hang kailou kamei paan khou rui, api swmei kaguay ti tigaylou khou kanei ti thu de. Hei kamei ta gay puni the sa bam the. Gay twna bung ngam mak khe. Hei zaeng khou rui nzian guay kiu, ta crucifix hei zaengmei ganv khou nang tuang swnuhmei kaguay ti kamei tigaylou kan thi de nzian guay kiu. Aniu thu pum tuang swnuhmei ta rana ding thay e. Pum tuang swnuhmei thu kalam khat thu chiu ta di hei. Tiki lungning tuang layna, bumaengh simei guloumei tuang layna, khatni mbalaumei tuang layna, chwn takloumei tuang layna, hei kaguay ti hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, Gethsemane tuang pikuan khou, zay rui na talan sw lana, kalummei ganv khou tei, mental illness, khatni ravsic guloumei tuang layna kaguay hei phungc galou the, talou the. Hei zaeng khou rui nzianmei guay thiu, nangniw tuang lungning bauh makmei, khatni lungning ra pang ngam makmei, lungning thaeng pang ngam makmei, lungning ri pang ngam makmei, mara pang ngam makmei, mapan ngam makmei, hei kaguay ti ni, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, kamei Gethsemane pikuan khou kalummei ganv khou, hei kaguay ta phungc galou kan thi de. Hei zaeng khou rui sei nang tuang ravsuai sw thu Kaipouc ai rui na, alungning dai pang ngam makmei, bauh pang ngam makmei, hei kaguay ti hei, nang rui na, zay rui na talan swna, kalumloumei tuang paan khou tu rui na, hei ta tigaylou tho twmei nang tuang ravsuai sw ti khou. Gayna sa bam tuang nai e tiki. Hei tuang Calvary tuang cross khou guangmei ganv khou, tigaylou ngam makmei tuang layna khatna sini, na khe twmei. Nthan thiak thiak nang sei hei, thayna khu de. Nap ta di ni. Aniu rui na lwm ti mak khou rui, mi hei laatow mak nga bammei tuang khat bu the. Tiki thu lwm maneimei kaguay khang tiilou makmei khatna sini nai dam mak khe twmei thaylou khou. Kumna taw thu, mata khat rim rimlouna, kakhou swnuhmei kakan kan, kasian swmei nai kani, baanv kahilou tho. Khatni, bung swmei nai kani, mu ta kahi tho, khatni pi swmei nai kani, nzat de puni, pi swmei nai kani kaguay tei kahi tho, kumna, rim rima, hei kaguay ti hei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang cross khou kangulou di tho. Ta khat dungc rim rimlou tho, rim rimlouna, kakan kaguay ta Kaipouc khou kangulou di tho. Poubauhmei Jisu, nzianliangmei Jisu, nthanliangmei Jisu, kawliangmei Kaipouc, aniu daeng khou nang bam e, thuan e. Nang tuang thanmei tuang gaychamv khou rui, Kaipouc nang sw guay tigaylou pw the twmei hei, aniu khou dinc than thiak tiilouna, aniu tuang lwmmei nang rui na tiitalou the. Jisu Kaipouc, kaloumeipu, nang ta aniu lwm e, nang ta aniu thuan e. Nsei, aniu khou swnuhmei naimei kakan guay hei, nang pumc khou, aniu tuang taanv kaguay, nang pumc khou, zayniw zayhang, khatni reyriuna, akhan bammei paan khou tu rui, tigaylouna ro, twna khou kalum kumna huay tuang e. Nzianmei Jisu, aniu khou swnuhmei mpeyna nai e. Kazaeng thu, aniu kaguay, Adam khatni Eve kikak kadai kaimei tuang paap lulung khou aniu ndana lungclou bam e. Hei na hamh mak nga, aniu ramthay mak khou rui, aniu tuang paap zaeng khou rui, swnuhmei kazat gayna aniu khana bam e. Kaipouc hei kaguay hei na khou kagualou e. Nzianlou o, tigaylou o. Aniu pi sw e. Nzat zat tet ni, bai tet ni, khatni kalungc kamei guang suang kumna swna bam e. Hei kaguay tei hei ni tigaylou o, Kaipouc. Nang khou kagualou pui tuang the. Aniu tuang lungning khou gay makmei tuang swn, khatni mba laumei tuang swn, ntha balaumei tuang swn, padikna nai e. Hei kaguay ti hei, Kaipouc, Gethsemane pikuan khou nang rui na kalumlouna, zei rui na talan swna kalumloumei tuang paan khou rui na tigaylou o. Nang ta ntian khou bangclouna, rai riuna, tizakna, kagitna, sinuina rayloumei tuang paan khou rui, aniu tuang pumc khou, aniu tuang zanc tei khou, tanamei, aniu mik khou, aniu mikma khou, tanamei, ntha balaumei, mphuammei kaguay ti hei laalou o. Kaipouc, nzianlou o. Aniu tuang pumc khou, pumc tuang nanu, tu kei zan keimei tuang kaluan, dui tatmei tuang kaluan, thiu laa lamei tuang sa kaluan, khatni lungning lungthu, aniu khou luanglouna panty tiilouna luammei, zei, zei riang, zei thu, hei kaguay khou tanamei mpeyna nai e. Kaipouc Jisu, nang tuang thanmei zei khou rui na lou thalou o. Nang pumc khou zei niw zei hang keiloumei khou rui na tigaylou o. Aniu khou Kaipouc, thow kummei thu kaki kanei kabiu twna ryanrana bammei nai e. Hei kaguay ni hei, nthanmei nang pumc khou nai bammei tuang nanu ta rui na kahilouna tigaylou o. Aniu tuang lungning thiamna lungthu khou, tinghowloumei, bu tangramei, bu padukmei, duan nganvmei azuh peyna nai e. Nthanmei Jisu lungthu, nang tuang gaanv riu tuang lungthu ta rui na gaanvlouna, hei kaguay tuang swnuhmei kaguay ta rui na tigaylou o, Kaipouc. Maansei guanna lungcloumei Poubauhmei Jisu, aniu tuang ram ryanra nang thay makmei khatna sini mak e. Nang khou taw hei guang e. Nang khou ngang biak biak kei pi tuang the, Poubauhmei Jisu. Aniu tuang purit kaguay, nang tuang thanmei tuang thaypau bang khou, nang tuang thanmei tuang Calvary tuang cross khou aniu ta gualou e. Nzianmei Jisu, nang rui na aniu ta kuaklou o. Nang rui na ryanra khangna nkhamhmei tuang thiu tii pat ni khou, Apu le, kuaklou tio, kaniw ram thay mak na mi hei taanv the twna saloumei tuang ravsuai paan tu rui, Kaipouc kuaklou o. Aniu ram thay mak na, khatni aniu thay mak sini thay khang the twna ning a, thaymei tuang lulung, thay mak ta khan khatna taanv nang ning zauc khou suailoumei kaguay khang ta kuaklou o, Kaipouc. Poubauhmei Jisu, aniu ta zauc nzianlou o. Nang ma khang taw hei nang na nunc kaguay rui na tingzin kaganv gaymei khou guang a, aniu khou swnuhmei padikna nai kaguay ti hei, tat bammei ti hei, Poubauhmei Jisu, nang tuang thanmei zei tu rui na kiu nthanlou bammei khang ta daina thuan ku pi tuang the. Aniu ta lou nthanlou o. Aniu pumc lou nthanlou o. Aniu bumaengh ti lou nthanlou o. Aniu du bu kaguay ti lou nthanlou o. Aniu bun kumna mphuan e. Aniu ta timphuanloumei, tinthanloumei tuang pumc rui na nsei hei Nang ta kat ni tuang kaganv khou thuan ni e Kaipouc. Mi tuang suaihiam hei, aniu khang tiiloumei khang ta, daina thuan lili tuang the. Nzianliangmei Jisu, aniu tuang lungning sing zak rui na, aniu tuang balei khou rui na, aniu tuang khwan khou rui na, sandauh e. Nang hei Kaipouc e, nang hei ramh kaguayna sinmeipu e twmei sandauh e. Ngampri rimei Pu Ravguangc, Poubauhmei Jisu Khrista tuang thaypa bangc khou, katuang thanmei tuang Calvary tuang cross khou guangna, nana nunc kaguay khang gumna, huay cha bammei tuang ravsuai ni hei chulou o. Thuanc ku e Pu Ravguangc, aniu kangam mak nga, mi tuang retreat khou guang ngam mak nga bammei kaguay khang ni huay e. Kaipouc, zang zialou o. Mi tuang nam khou bammei, nam ganzan khou bammei, parish khou bammei, kaguay khang ni kalum e, Kaipouc. Nang tuang thanmei tuang zei tw rui na, aniu kaguay ta kalou o. Aniu pui church, aniu tuang Pope Francis khatni aniu tuang Bishop, Archbishop Dominic Lumon, Father guay, Sister guay, khatni nang tuang lam pwkhou lungning daina taanna bammei chabuan nunc kaguay khatni taw hei kalou e. Nang tuang zauzian tikeylou o. Kaniw kaguay ti hei nang tuang thanmei tuang cross paan tw rui, nang tuang phaykamv sui ngammei tuang zauzian tiilou o twna kalumna nei tuang the. Nsei hei, muhzwng Isaiah rui na, nang pumc khou aniu tuang suaimei kaguay, aniu tuang swnuhmei kaguay ta phungc datlou the twmei tei, ntaw kaganv, thanmei tuang kaganv khou tingkhuiloumei khang kadaina kalum pui tuang e. Aniu rui ta sa pat kanmei, khatni sa tan thuy makmei kaguay tei Pu Ravguangc nang rui thay lana bam e. Thuan e. Bumaengh Nthanmei Ravguangc nang na nunc rui na, huayney tan thuy makmei kaguay tei hei, nang rui na, balei rui na sa tan ngam makmei pang tha, kahikna kapna aniu khang huayney lou bam e. Thuan ku e. Aniu ta zauzianlou o. Aniu kaikhunmei kaguay ta zauzianlou o. Aniu nac nunc kaguay ta zauzianlou o. Aniu puipu riangmei nunc kaguay ta zauzianlou o. Nang tuang suaihiam padikmei tiilou o. Thuanc ku the, ngampui rimei Pu Ravguangc. Suaihiam laatowmei khang ta thuanna, kagualou tamei guay hei ni, Bumaengh Nthanmei Ravguangc mei kazauhna, aniu ta kaloumeipu Kaipouc Jisu Khrista, nzianliangmei kauliangmei zanc salana, ngampui rimei Pu na khou hei guay kagualou tuang e. Amen. Poubauhmei ravsuai, Ave Mariam. Ave Mariam. Ave Mariam. Kapu Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou hymdaihmei naimei sw kan diu. Kapu Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou hymdaihmei naimei sw kan diu. Kapu Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou hymdaihmei naimei sw kan diu. Nthanliangmei Jisu, Mariam khatni Joseph zanc ta hei, hei kaganv kathuic ni kakhalou kan ta Bumaengh Nthanmei niw pui Mariam. Kaipouc rui na, swnuhmei kaguay ta kahilou kan ti de. Hei ai, hei ai, kai sa khang kaganv nana the. Tiki kalum na the ni tuang counselling ta nang khou kumbo kumbomei hei how pat ngammei tuang taw tiilou e. Hei zaeng khou ram guay ta kahilou kan si de. Kadai swna kasi simei, kidney suanmei, fail swmei, fail sw ni kum bammei, khatni ntaw naimei hei kaguay ta Kaipouc rui ntaw kahilou kan the. Kum thaylou kan si de. Baihmei ni pey ni naimei ni ndun ni swna mi hei salou tuang the. Ntaw thu aniu nthanmei tuang, katmei tuang kaganv hei kai kani bam the. Gayliangmei tuang kaganv hei ntaw the, ntaw the. Now is the day of salvation. Kaloumei tuang tingmik tuang ntaw the, ntaw the. Ntaw nthanmei tuang mass katmei ganv khou, aniu amu npa ni bam the. Katmei ganv khou Kaipouc nang tuang suaihiam kiu aniu khang tiilou tho twmei hei aniu nei khou nthanmei tuang latrik khou thu postpone swmei kum khe the, baihmei tuang kaganv gaymei nai twmei sa dam mak e. Tiki kaganv gay liangmei hei, now is the day of salvation. Nsei hei aniu khang kaloumei tuang tingmik kiu, nsei hei laatow bam the, akhatna sini aniu bam e khou. Hei zaeng khou ntaw suaihiam gay liangmei aniu laatow bam the. Poubauhmei Jisu Khrista, kapumc kahak, kazanc, khatni kazei kaniw tu zang tow puni the. Mi ganv khou aniu suaihiam padikmei tuang kaluan nai di kho twmei hei salouna, aniu mi guayna phaan swna, I, on behalf of every one of us, request our dearly beloved fathers to come and offer together with us the holy sacrifice of the Mass. Kumna mi hei chamdan nunc khou lu khat kummei tu swan nuh ni. As they prepare, one song can be sung.